O Vinilovi si myslím, že... Počkaj, čo mám? Tak si myslím o ňom, že niekedy zlatý chlapec, ale niekedy je ešte väčší. Potom je veľmi zlatý chlapec, ale dakedy je taký chlapec, že ten Vinil je proste taký chlapčiatko jedno, veľké, že počkaj, a teraz tu na chce stylnúť kokot s ňuňom stylov zase. Proste Vinilko je... Jak by som to povedal? Nie. Pozeraj, teraz zomre, zabije ho Varus. A hneď začne písať, hneď rageovať. Ježiš, on zomrel! Čo napísal Vino, že jasné, kokot, alebo čo? Hej, prečo Riptkenen? A čo ešte chceš vedieť? Všechno. Jak? O kom? O Vinilovi. Vinil má hezkú prdu. Videl som aj jeho sestru. Mi to postoval bol. A co o tom Vonufovi? O Ňuf? No. O Ňufovi si myslíš, že je to jeden gay český? Nie, ale má pekné. Ja som na tom, on bol kde v ruskom tábore a videl som jeho rodičov. Jeho mama je, vieš, jaká sexy žena, jak má byť. Ona je primadona. Ako moja. Sexy tanečky, jak to vie iba Vertová. Teta. Nie, prepačte, ja som nehulil. Ja nehulím. Ja nie som toto vypatlaný, ja nehulím. Co o Ultrasovi si myslíš? Ultrasovi, že je to jeden huligán sklamársky. Že nikdy v živote sa toto... Že on ani na MMA nechodí. On nechodí na MMA. On vôbec nechodí na MMA, však nemá nič. Nemá ani tampon. On nemá tampon, takže on nechodí na MMA. A vieš čo nemá? Nemá vaginu. Nemá penis. Do ktorého si môže vytrieť svoju pičku. Máš piču alebo vaginu? Ty jak vo Vinil krásny genkov. Steeler Vinil, report. A ještě jednou, co si myslíš o Vinilovi? O Vinilovi si myslím, že nevie to hrať za Vladimíra. A nevie to hrať aj na Renektona. A už vôbec nie za Garen, ty vole, jak on dakedy mohol hrať za Garena. Však za Garena hrávajú úplné deti, ako je Dildo. Dildo proste nevie teraz hrať, lebo Dildo má v sebe marihuanu, ale vy neviete, kto je Dildo. Ňuf, čo ešte chceš vedieť? Co si myslíš o... Bombary. Bombary sú to dobré kriky, ale na skúrky je to kokotina, takisto jak... Ona má koľko rokov? 24. No, toto je potom dajaká panna. Ten má 24 rokov, to bude dajaká do piči, čo sedí 24/7 za volkom a chodí na topik a dáva mi bany. Piča, idú po mne, ide po mne, Bombary, mama. Bombariová mama je sexy žena. Mám byť online. Madonna, počkaj, hneď zabijem Katarínu, zabila ma. Mám 2 kusy. Co si myslíš o Ghostmanovi? Ghostmanovi nemal by toľko huliť, lebo hulenie zabaľuje dokopy tuky, čiže sa ťažšie chudne. Hulenie spája tuky v tele, čiže sa ťažšie chudne, spomaľuje metabolizmus. Čiže on nikdy v živote neschudne, bude mať stále 200 kg. Tě neptal na hubnutí. No, ale ja rozprávam o Ghostmanovi a jeho problémov. A co si myslíš o Jorio?
Johnny, jo? To kto je? Tvůj spolužák bývalý. Ja som mal spolužiakov. Hej, ale však on býva v Piskej. On není z Košic. A co Myška? Jaká myška? Bože môj, A Míša? videl jaká je. Myška. Co? No je strašne veľká krásavica pre Boha. Ešte má jakého chutnučkého frajera. A co Shadow Step? Shadow Step. Toho matka mohla radšej prehltnúť alebo oco ho mohol vystrekať do lebo taký retard, jak on neexistuje. A ten? Najlepší. A Jojci? Joči, on je najlepší bodybuilder, on by mal vyhrať Mr. Olympia. 2012. To áno. Ja A som ten tam bude pozeral konkurencia. fotky, keď som pozeral tie fotky na Defender, že Defenderáci sú to Boha sama Ofina, samý bodybuilder, ako Jojči. Bol Co sama si masná myslíš? Ofina. Co si myslíš o Kasejovi? Počúvaj, tam bola sama masná Ofina v tom topiku. Až každý vyzeral jak retard úplný. Co Kasej? Kasej? On je klamár, on si vymýšľa, Co si že toto má brata, pritom brata nemá. Takisto ako Verd nemá sestru, tak on počkaj. Takisto ako Verd má pohlavný styk s touto Jojčiho sestrou, takisto on nebude mať pohlavný styk s Ultrasom, ktorý je momentálne na heroíne, pretože on je bodybuilder ako moja mama. No, zabij ho! Nie. Bože, zase netrafil ku kokot. Zase. A co si myslíš o Ondvakovi? On dvak je dajaký kokot s petardou, čo si strčil do ryti a zomrel a išiel do väzenia. Pekná. To bol on? To bol Jo. on? A co Bojka? To? Bojka? Bojka, no. To kto je Bojka? A víš, kde je Bojka? Juri Bojka? No jasný. Jaj! Hej, on dobrý je. Hraje na Defenderu. Hej? Mhm. Juri Bojka? Jo. Na TBCčku. On mi napísal trash. No ne, ale počkaj, jaký Juri Bojka, to ten herec? Jo? To ti je, však on na svaly, on nemôže hrať. Ne, co si myslíš o Tasmanovi? Tasman, no pičus. A co Switchback? Switchback. To je taký kokor, ja nechápem takedy, jak som mohol s ním v kuse volať. Ja som s ním v kuse volal len kvôli jednej veci, lebo mal GM spell to ten kokot. A co Ano, Marta Switchback. 0275? A co Fedor? Ty poznáš Martu? Fedor Emelianenko! To je najlepší samba bojovník na svete. To je kámoš, no. To je môj kamarát z školy, takže keď ma najebete, ho zavolám. To je můj spolužák bývalý. Hej, Mhm. to je môj oco. Co? Ne. To je môj brat. Ja som ho jediný porazil Co na si svete. myslíš o Infinitym? Infinityho by som vyžužoval, keby som mohol. To je proste, on je najlepší z vás. To A co Aliaser? Aliaser, to je taký kokot, čo si myslíš, že dobre hraje LoLko, pritom je to feeder jak každý iný kokot. A No co prostě. Nerf alias Quincy? Ne, to ten bol nejak hnusný, škaredý, jak moja Jo. riť. No tak on je přes kokot. Je najväčší kokot a zase som zomrel. A co Mída? To? Mída. To je žena? Skoro. Pekná je. Tučná? Jo. No to potom nič. Kdyby sa A to mal s- veľký, Co Skrblík? To jsem se tak chtěl zeptat. no. to je ďalší pičus. Jak on. Proč? To je pičus, jak to tu na... A klikám na vinilka. Co Skroblík? Ahoj, Co Vini. Skroblík? Zakývaj do kamery. A co Skrblík? To je teda tu... Veď on je buzerant. Ne, co ten... Nulák. Gulák.
Nulák. Nulák, jeho mama je hermafrodit pojebaný. A jebal... A co Vím Avaras? se. Čekaj, Avarast? No. Avarast? Hej, jak sa volal to kokot, čo mi v kuse dal bany? Ten hnusný. Vert. Nie. A karta. No Trax. Nie Knarf, jak sa on volal do piči? H karta. Hej, on do piči! Hnusný metalista kokot. Fú, jaký škaredý. To do piči hnusnejší človek neexistuje na tejto planete. Taký kokot a v kuse mi bany dával, lebo on nepozná srandu a musí dávať bany a hrať sa na najlepšieho na svete, kokot, skurvený pojebaný jebal. Jebala ho mama do úst. A co Teur? Teur. Neviem, toto nie je buzerant ako každý na Defendery. Okrem Ultrasa, alebo Ultras je na... Ultras je nekrofil. A teraz dal double kill. Teraz dal double kill? Dal triple kill. Tým mu to stylol. Ide na Krabička. kvadru, ide na kvadru. Jo. Dal tam taký. Skoro. Dobre, za odmenu vieš, čo dostaneš? Co? Dostaneš šál. Spálim, ja zoženiem si šál od Slavy a spálim to. Vanguarde. Dám to na net. Vanguarde. No, A co kravička? no ja si idem múkať na... Hej, ktorý kokot ban? Nevím. To mi, kde zistím, mi dal ban? A co Chabro? Chabro je pičus. A Vinilko, chcem s ním volať a chcem sa mu smiať. A co Elisea? Jakomu na chod spať. Elisa, to je holka? To je dievča? Ne, co si myslíš o Driftersovi? Co Drifters? Ten Verd má niečo za ľubom. Vidíš, se vymlouvá, se bojí. Bojí sa osudu. On ještě nevylez z baráku, prej. Kto povedal? Jeho sestra. Je, že Infinity? Prej je zabedněný. Úplně bedny u dveří má. A že jde pizzu z okna. A dám. Tím ho tam jeřábem podávají. Furt honí, vole. On prej dává sperma Jdeš hrát mi na sbírku. Jdeš hrát? Nejdu. Tak jsem nasral. Jdeš hrát? Jo, jdu, počkej. Už jsem tě startnul. Lívni. Hej, čakaj, ide. Livujem. Nelí, ty si kreten, on nejde, vole. Jdu, Jak si z toho dělá prdel. jdu. No poď. INV. Jo, Pavla smazal lol topic. Kokot. A ja som ho spravil. Inf, Hm? co to? Tak 5 minut, vole. My sme vyhrali. Ale tak my jsme nebyli v tom. Jdu jungle. Idem na... Kokot. A co? Fuj, viete čo si práve ňuchám? No my. A Mumu Jungler zase vinul, bude mať rage.
dalí. On ji nefikne, vole, on děláš vždycky. Bože, čorti. Jak bot. Já mu to nebudu gangovat, vole. Ne, ať jde damage, ty vole. Ja nejdem na Miko, to je ťažké. Ja idem na carry. Choď Mitko. Choď Mitko. Choď Mitko, ja nejdem AD carry. Ja idem AD carry. Pik. Lock. Tak ja idem. Počkej, však ty tu nejsi, vole. On čo píše to Miko? Ty jsi genozer? Tak hej, Proč jsi genozer? to je geniozer. Bože, ja som chcel ísť s vinilom. Však dej se mu. Nie, ja chcem ísť s tebou. A Vanguard AD carry v piči hra. Bez rum, bez drugu. No bože, už zase nadáva. Ešte sme ani nehrali a už nadáva. To bude Vole, už aj na Skype. Už aj na No Skype. a už aj na Skype. Ježiši, stébáci, nejkokotnější vždycky. Sanchezeček, co to je? To je superstar. Vanguard AD carry. Kiklet. Ja som ho kikol. Ne, neříkej mu, jde na to se, vole. Já ho chci pomlouvat. Říká, sranda, fakt to. Pak poslouchat. Ideme na Skype a budeme si z neho srandu. Vinil SS, vinil SS, vinil SS a nič nebude. Jak když jsi s ním na lajně, vole. Aha. Počkej, vole, já vypnu lolko a řeknu, že jdu spát. Řeknu, že jsem zapomněl. LOL mám mrt. Jo, napiš mu, že jsi zapomněl jít spát. Aby... No, napiš to. Ne. Jo, napiš to, aby měl... Napiš a iď, vypni a sa pripoj. Tak jo. Můžu? Hej. Si to nenapsal, ty vole. Napísal, ja som vravel, neinvujte ho. Že je to počas. Teraz to reconnecte. Tak je to. Jsem napsal, že ti přišla matka. Bože, ale vinil je dom support. A ja mu to kazím. Ne, jejich jména, vole. Tits Power. Tits Power. Elektrikář. Mega starý. No, Už dali to first som blood. rozuměl. A Komu? teraz píše, že to je. Vanguard. To je debil. Ja som huvý. Kokoti. To je na midu. Myslím, Tinka z... Ty jsi na midu? A? Tak mi No, pojď tak- pomoct. IC Graves, pojď mi pomoct Blue. Ja som geniozer. Dělej, vole. Tak startuj. Môžem ti to stylnúť? Pomoc. Ne, vole, považ se. Dobrý. Ještě tohle mi pomož, vole, Vanguard.
Kokot. A on daril sa na... WTF. No dobrý, stačí. No, Díky. no a za odmenu pojď to ganknúť. Už jdu. Fakt. A bez verta. Ale nemám Ježiš. kvečko. Nemám kvečko. Nevadí, tak gankneme. Pozri mi na piči. Ne! Bože, teraz napíše, ty vole. Nie, ja zomrem. Nie, ja nechcem chytiť. Napíš, že si na hovno support. Teda, že Vinyl je na hovno support. Na co to piku? Picuši. Ty cukas. No teraz začne písať. To jsou Češi, jo? Ty na botu. Napíš, až jdou spát. Ne, napiš, dejte si smetanu. Ja viem písať. Mid, gang. To je na hovno. Jenom tak. Bože, ja mám dole pre mladé. Počkej, já hraju Apple nedali, že jo? Proč nemám Spear? Já tu Ečko. Já jsem To do... asi neviděl, že? No, nevím. Do piči, však ja zomieram. On bude jaký Já najebaný? trefil toho Malka, co byl za ním. Bude najebaný. No, Vinyl bude najebaný na mňa. pojď, mucha. Kam? Kam? Joha. Už jdu. Mid? Super. Poď ku mne. Dobrý. Hej, ja mám 7 miliónov. Kurva. Za 4 minúty mám 7 miliónov. Vinyl je level 1. Bože, zase som zomrel. On musí byť jaký nervózny. Kam šel ten bůček? Kokot. Já Maxu. Vinyl level 2. Ty spole. Vinyla trafila kopia. Mega starý. Donut elektrika. Sundeme ti. Ty Vinyl zomrel. Co tam Ty dělá? napíše vole. Ne. Napíše report, no. Aj kto by to zahral za undercarry lepšie. Už se těším, jak si stoupnu do křoví. No. 0-4. Bože, však ja som zvolený. Bo... To sa ťažko tak hraje.
Hej, pojď na jejich ten blue. Může teďka dál, nebo tam ještě není. Je tu. Jo. Tak já si ho vezmu a já ti dám náš pak. Pozri tu na. Pomoc. Ona jde Bčko, Spear. Dej se, headshot. LOL! Tam není. Co to bylo, kurva? Nic. Jdu. Kurva. Hej, aj my to klikneme. Kliknem to ja a ňuf a že čo bude písať Vino. What Hej, the fuck? fičte to. Na schvál. Napíšem support. Já to spal. Já to nadseru. Já jdu nucha. Ne, Jo. Nevyhrajem, vole. to vyhraje. Však vedou jenom o 11 killů. V 9. minutě. Už jdu na bot. Potrolíme. Do piči. Já jdu spát. Hej, Vino, to je ta, že dačo asi píše. Hej, budeme klikat zaraz. Až řeknu, jo. 3, 2, 1, teď. Teraz boha kokoti. Skoro vysení. Teď proč jsem ho nehýlnul, čím. 0, 4. Jdem draka zbyt. Ne, pojďme tu misku. Kamej. Kde jste? Že kde jsme? 2:20. Kolik má killů? 11-0. Těsto navinila. Teraz dačo píše. Co stavím, že ještě je na Skype, či napíše. Rychlo psaní, vole. Picok. Takže tam zase dá. Hecka. Ne, zachráníme ho.
Aha, ja sa pozerajte, ja pozriem, tu tak budem točiť. Jak vedela, kde ísť? Vinyl už nemluví radši. Možno nás dala do ignorat. Jestli ona ho dá. Aha, dostane rage. Dívej, Spíra, vole, poletí. Aha, už sa pohol. Bože. Co to bylo? Ježiš. To bol jaký invent. Aha, kúkajte na Vinyla. Teraz to zachránil. Otočí hru. Sorry. Vinyl. Dívej, ty daultku. No, dobrý reflex. Aha, sledujte, on to je. Jdem do nich. Kde je Graves? Ja som. Už idem. Jdem. Pojď, Dobrá pojď. píčka. Banane Ty malý kokot. kokot. Vinyl. Ne. Najlepšie bolo, keby sme my dvaja prežili a on zomrel. Sakra, dohaním teda, když mám víc zdechnutí jak Vinyl. Reportej. Leona. Bože, on mi styluje, mi zmenil. Aha, ja ho teraz nechám. A ušiel, ja som ušiel. On to vždycky myslí, vole, tu útku prostě. On ji dokáže prostě nechytnej. Ty buď svetovaný, alebo priebaný. 0,12. Vanguard. Vinyl kupuje vardy. Či... Vinyl kúpil Vard. Asi chce dať Vard. Baranovi. Dívej, Vinyl, vole. No sleduj. Dáme, pojď. LOL! Otočil. Dejte mi nějaký. No. To je dobrý, už je to jenom 4,34.
No co? Mufa vytvořil něco. No, jdu hrát, to ještě dáme. Čak jsou nafíděný už. Že tak. Pojď se za ním chodit. Hej, pojďme za ním, chci, já jdem za ním. Ja budem len pri ňom stať. Piči. Ale náš učitel dělal z tělocviku. Kde? Reparát. Náš učitel, bývalý. Idem za Vertom. Praha kolí nedoní. Zeptej se Verta, jestli jde znovu. Já vás vemu. Dobre. Čau. Buddy left your channel. Vinyl Jsi mě completing. Jsi mě přidal, tam je Buddy sfotím se. joined your channel. Jsi přidal taky. Hej, invni ho. Já jdu spát. Já taky. Ale jenom ho invni, aby viděl naše elo. Já jdu, hele, zdar. Tak čau. Ti zítra napíšu. No, pravda. Hoď mi číslo. Ty vole na Cersei. Já už mám i bombary číslo. Počkej. Bombary, někdo, číslo mám. Kurva, mám zamklou SIM kartu. Počkej. Do piči. Nevím pin, já už vím. Tak nevíš číslo? Co? To nevíš číslo? No, počkej, mám nové. Tak dělej. Jak to máš na Skype? Jo. Kolik stáváš? Nevím. Pozdě.
OK, tak já jdu na straně, tak zdar. Disconnected.